Calvary wui thingthungli shaoshāna. Imanglāna sochikathāla sāna tangkhami Varivara. Imanglāna sochikathāla sāreikhamata, reikhamata. Thangzimikha Khristana latrāluida, iwui shimli mathān chukthān kara, mahāng kara, reikhamatei chitheida, theishingkhuira, nawui reikhamata. Imanglāna sochikathāla sāna tangkhami Varivara. Imanglāna sochikathāla sāreikhamata, reikhamata. Leishiya Tangkhul Church members saikorali yāmeivo. Hakkhamahai zimiksho, Jishu Khristawui ringkhaleida zimiksho hili Tangkhul Church Delhi wui ringkaphā greetings khuikharā eina ngasoda, saikorali Jishu Khristawui mingli salām sāda leiya. Aja ithumwui khokharum hi khangachāwui thāda apam akhali kaziplaga khokharum hi mangarumrarthura. Aruirui shokda khaleiya COVID-19 hina maram sāda ithum khokharum hi mangarumkhararna. Kha apam akhali ngarumda khokharum hi maleirarsai chilala, Tangkhul Church Delhi wui Pheichon YouTube channel live stream li ngarumlaga, ithum manglā eina kala khamashung eina Varivarali khokharum hi singkā khavai sāsa. Ithumli Kasā Akhava Varivarali kachungkha ningshishi haiya. Hikathā phākhamatai atam apong ngaranmida ithumli khokharum hi leikhangasak chiwui vang ithum kachivana Varivarali ningshida masot mingarumsa. Rārāda khaleiya Sunday la ithum hithāda kazip ngarumlaga khokharum hi maleimara, kala mathangwui Sunday la shokda khaleiya situation hiwui athishurda ithumna mathang mathang hāngmi rārā sāra. Kala khamataiya ithumna sāki kaji Vareshi akha ithumwui ot ngarut chiva, Varivarali thuklāk eina members kachivana shokda khalei hiwui vang ithum seihā kasāli phaningungmisa. Varivarana lumashanmida awui phāmeikap kaji atam chili chingri ngasakmihaoranu, kala Varivarali ithum seihā sāda, ali chihānda ngaraisa, anawui khamathā atam chili ithumli latluishitda ali ngarumda kaziplaga khokharum atam hi samphangra kaji kachihān eina ngasoda ithum seihā sālaga ngaraisa kaji hila hāngngaiya. Ina khanaowa sāda zingkum hiwui Tangkhul Church Delhi wui theme latluishitda phaningung ngasakngaiya, chiva Worshipping Our Way to Victory. Varivarali khokharum hina kachangkhat pangshap kala khayuiya ngasāchingranu kaji hi hānglaga tanghaoga. Saikorawui vang ringkaphā sokhami khokharum ngasāranu. Saikorana seihā sāngarumsa. Lukhamashan leikashina pemting kahaiya, reikhamataiya kharinga kathara Kasā Akhava Varivara, nana ithumli khamathā atam hithāda samphang khangasak chiwui vang ningshiya. Nawui naomayara akhamang kaji Jishu Khrista chi ithumli khamiwui vang nali ningshishi haiya Varivara. Ithumna aja zimiksho apam akhali kaziplaga khokharum hi maleirarsai chilala, kachichāwui kapam apamli ithum Varivara hithāda khokharum ngarum khangasak hiwui vang ningshiya. Ithumli ningrak kapaiya shaikhut kapaiya apong kayākhawui chieina Varivara nana ithumli makārmilu, Varivara nana lumashanmida, ning akha manglā eina khamashung eina Varivara nali khokharum atam ngasāga, chikat kahaiya atam hi aremma kashimānna mangasāngasakmihaialu, Varivara nana zangmida ithum avavali shichinmida, ithumli sokhami atam chi nana ngasāngasakmilu da, ithumwui khokharum hi nana haophokta, kala nana ngachāngsangmilāklu da, saikora hi ningkashi khami eina ngasoda, Jishu Khristawui ming singda seihā kasāna. Amen. Kazingramli khalei Ishāvāna, ili khami awui Bible chili, Jishu ili leikashi kapihai, khamataiya Jishuna leishi, ili leishi, ili leishi, khamataiya Jishuna leishi, Jishuna leishiya. Ali malaihaida pākhaidala, iwui kazazatli leishimi chi, awui leikashi chi phaningungda, mikli chara tāda ina lāthu, khamataiya Jishuna leishi, ili leishi, ili leishi, khamataiya Jishuna leishi, Jishuna leishiya. Inala akha sātheisi kaja, awungawui tekhamatei theitha, Jishuna ili leikashiwui tui, na eina khararchan ina hāngra, khamataiya Jishuna leishi, ili leishi, ili leishi, khamataiya Jishuna leishi, Jishuna leishiya. Ithum kasika seihā sāngarumsa. Lukhamashan leikashina pemting kahaiya ithum saikorana atam kachida khorumching kapaiya Kasā Akhava Varivara, nawuili masākashap khikhala maleimana. Nawui mangāli kharā hili chongkhamei maleimana. Tangkhul Church Delhi wui members apam ngateiteida pamda lei Varivara, nawui sokhami china vāshungmiserlu. Hikathā okathuiwui khangachee Varivara pukhangapa atam hili ithumli nana khalumashanmilu. Church wui members shimkhur kachidavali nana vāshungmilu. Avāva ngarāli nana thangkhamei ngarumsangmilu. Shimkhur chili hikathā atam hili Varivara nawui mangāli thanrālaga seihā kasā kaji chi ngasāngasakmilāklu. Ava ngarābingli nana thangkhamei lukhamashan mataisangmida, mathālāk eina ngakui katheiya spirit sangmilāklu. Varivara ithumna khalei khalei pam chili ithumwui shitkasang hi mangacheelākla nali khorumchingga. Aja Varivara nana ithumwui mirin hili ithumli hiyākha leishida, ningtongda, nana chikatmi, nana ithumwui vang thimi, Jishu nana kathi chili phainai sālaga ringshok kashit, ithum avawui mirin hili, khangachee hili, ithum Varivara pheinai sālaga ringshapra. Varivara nana ithumli thangkhameila sangmilu. Ithumli nawui lumashan leishikhami tāshungmilāklu. Ithumwui church members apam ngateiteida zatserda leiya. Nawui lukhamashan leikashi china Varivara athum katongali vāshungmilaga, kakhanang kakazāwui eina nana tāthui ngasakmilu. Varivara nawui lukhamashan leikashiwui lungli, athum avāvawui mirin hili nali nganailāk eina zatchingkhavai nana kasomilāklu da seihā sāda leiya. Ithum aja ithum physically church li mavāngarumser sāi chilala, Varivara social media hiwui through eina ithum shitkasang eina apam ngateiteida nali yangkālaga seihā sāda khalei nana shāmilāklu. Church wui manglārin masuitā ngasakmilu. Nana thanzatda khalei hi matapsang ngasakmilu. Nawui leikashiwui lungli Varivara, ithum hili nawui nao akhana da okathui hili ringtheikhavai ithumli pangshapla ngarumsangmilu, thangkhameila ngarumsangmilu. Taihaida khalei worship hila nawui pāngli horsanglaga maram saikorawui vang ithumli ngatangkhamiya Proho Jishu Khristawui ming singlaga seihā sāda kapona. Amen. Matuimiwui Bible tuipam pāngarumsa. Haokaphok akhum 49, tuikhum 8 eina thuida 10 eina tangda. Genesis chapter 49, verses 8 to 10. Judah, na china ngarāna nali sora, kala yangkashebingli na pāng eina athumwui agahung shimetra, navāwui naobingna nali khorumra. Judah, kazingkha naona, sāshaiwui eina nana thuihaira. Ana hamzanga, kazingkha avā thāda pamzanga, kazingkha ava thāda ali khipāna mathot lengra khala? Wungnao khanthing Judahwui eina mathuimara, la khamongawui khamshui apheiwui eina mathuimara. Singkhangye chi marāranglakha, kala mibingna ali khayāshira. Hi Varewui tuina. leikhayā, khayā kakā, kala chingri kahai Varivarāwui naongarā, nathum avāvawui ngasāchingranu. Okathuili ithumwui manglārin shongza kazat hi rākhangasām atam ngavāra. Ithumna sāda vāda khalei katongala khangasām atam ngavā phalunghaora. Kha ithumna phasā hina manglāli ngapaklaga thuikahai tharanla, mangasāmlākla, katang makhavai ramlila sāphalungki kajiya, Varivarāli khokharum kaji hina. Varivarāna ithumli ali khorumkhavai vang semkakhuina kajipa hi, ajakum ishi zingkum hiwui theme sāda, hiwui lungli zatrāda khaleina. Ithum Vareshiwui mirin hiya khayuiya mirinna, kala khayui mirin shongza hiya kathāda zatkhala jiakha khorum mamānlaga kazatna. Khokharum hi ithumwui sharukna, yuikhangasak chi Varivarāwuina. Ithumna ajakum zingkum Jehoshaphatwui eina awui khararchan eina haophoklaga mathang mathang haokaphoka, Adam eina Evewui naomayara khani, Abel eina Cainli, Varivarāna ningkachānga, khamashunga, kakahaowa khokharum chiya, Abelwui khokharum china. Kha Abelli Cainna sāthatkahai tharan, Varivarāwui ningkachānga khokharumwui tharālāki kaji chi, Cainwui eina marāngasaklaga kha Sethli pharākhuiluingasaklaga, Enoshwui atamli mibingna Varivarāli vaolaga khorum phoklui chi. Enochwui atamli, Enochna Varivarāli zingkum 300 ngayurlaga zati chi. Noahwui atamli, Noah chili hanphut pamsā, Noahna hanphut pamsālaga Varivarāli phukaphayā, kala Varivarāna chili mangapatluikapai tuingashit rāsālaga rāsokhami. Chiwui thili ithumna Abrahamli senglāk eina ngakheikhang eina awui sokhami Genesis 3:15 li hāngkahai chi ungshungngasakki kajiwui tharā chi Abrahamli rāhokhuilaga awui nao Isaacli somida tuingashit chi horchakta sāluishit. Chiwui thili Jacobli somilaga tuingashit chi horchakta sāluishit. Thuikahai Sunday kachungkhali ithumna hiwui maram hi matuirāshungkahaina. Aja ithumna Jacobwui naomayara thāda khaniwui ngachaili Varivarāwui sokhami chi mathang mathang phungvālaga Varivarāli khorumkhavai khipāli kapangkhuikhala kajipa chi athang Bible pamli pāshokmikahaili ithumna kathei samphanghaira. Judah, Jacobwui nao khamatiya, awui khare apreiva Leahna pharākakhui hili Varivarāna kapangkhui. Khisāda Josephli makapangkhui chila chang. Khisāda Ephraimli sokhami chi mahaimi chikhala matheimana. Varivarāwui thangkhamei ningli Judah kathā hili Varivarāna kapangkhuilaga awui sokhami chi mathang mathang thang phungvākhavai vang ana khangarān sāsai. Judahli Varivarā, I mean, avāvana athitram chili khanaowa blessing mimamānlaga awui nao kharara Reubenli ana kahāngpa, Reuben, apong kachungkha hi na khayā kapailāka, nava excellent lāka. Kha nana chang avāwui bed li zanglaga awui angashirvali ngayurpihaoda sokhami chi nawuili maleimana jida. Chiwuili Simeon eina Levilila ana kahāngpa, inao nani khani hi chang malung khavāt china control sālaga shimkhur hili Varivarāwui maningkachāng khuikharā, naniwui tunglila sokhami chi maleichingmara. Kha Judah, nawui chinaongarābingna nali khorumrakhala. Judah, your brothers will praise you. Your hand will be on the neck of your enemies. Your father's sons will bow down to you. You are a lion's cub of Judah. You return from the prey, my son. Like a lion, he crouches and lies down. Like a lioness, who dares to rouse him? The scepter will not depart from Judah, nor the ruler's staff from between his feet, until he comes to whom it belongs, and the obedience of the nations is his, kaji hi Jacobna Judahli sokhamiwui tuina. Judah kajiwui kakhalatpava, the praise of the Lord kajina. Masot khami, apong akhali ningkashi, ningkashi eina khokharum hi nganailāk eina zat kajila. Judahwui aming hi kali haophok khala jiakha, shifulāk eina, malung ringlāk eina, maishilāk eina okthui kasā shanao akhali Varivarana somilaga naomayara kathum khamati khami atamli awui ningkashi chi wuklung eina ana Varivarā chili phongshoklaga, awui naomayara hili Judah kaji chi phoksang khamina. Shimkhurbingwui alungli, yurwui ngachaili, ningkashi khaleiya otsak, ningkashiwui ning phaning phaningda khalei kaji hi Varivarāwui ningkachānglāk kho. Ajawui thot hi ningkashi makatheiya, shimkhurlila, kala ithumwui yurwui alunglila, ningkashi hi akha eina akha mamingarokmana. Kala Kasā Akhava Varivarā chilila mamitheilāk kaji atam da. Hikathā atam hili khamashung khangarong eina Varivarāli khorumda khaleiya, Varivarāwui sokhami, Varivarāna khayuiwui mirin miki kaji mibingwui mirin chi khi do jiakha, ningkashiwui wuklung hina jida. Aja Tangkhul Church Delhi li leida khaleiya member ithum katongalila chukmajung sāngai kho. Ithum aja zimiksho hi apong akhaliya ning mayunglāka, leishilāka. Ithum khokkha sāda khorum kasā hi ajana kharena. Mati phangā mang room hili pamlaga, kachichā ashiwui shimli pamlaga, ithum Varivarāwui mangāli khorumda khalei kaji hi, kakhanang kakazāwui khangachee, raiwui khangachee khangacham, ithumna kayākha ngarak sapra khala se, kayākha careful sāda limit leikachila mikumona masākharar chang. Kha ithumwui ngayinkhui khavai chiya, Varivarā kaji chimang haida, Varivarāli ithumna chihānlaga, ali shitkasang eina ningkashina khokharum alungli, ajawui kazāt hili leithāda ngasungki jihaida. Ithumwui mirinwui challenges, difficulties kachungkha leida khalei hili, ithumna ning kateo eina Varivarāli question sālaga, khangachee khangachamwui ning eina, khangateili maningla kazātlimang focus sālaga, kathai kachamlimang focus sālaga, yuikashi yangkashimangli focus sālaga pamthuihairakha, Varivarāna ithumli mida khalei atam hi ningkashi eina ali masot khami chieina machipuithurakha, shimānkahaiya aremawui atam ngasāhaoki jihaida. Leah kahowa shanao hi ngalā mathālāk hailiya machāki jithai. Bible li describe sākha, amik khangachānva, ali khuida khalei agaharana ning machānlāk eina maleishikharara, apreivana da khuihailaga, kakhane akatuivali leishimeikha haoda, Leahwui mirinli ana kahaolāk eina phaningching kaji chiya, ya, igaharana ili leishimini kaji chang kaji chi, awui chuimeikap chi thāda top priority lāka. Awui kakahao chi, Varivarāna Reuben chi khami tharan ana khi hāngkhala jiakha, "It is because the Lord has seen my misery," jida. Iwui kakhanang kachot hi Varivarāna theimihaira da a ringphālāk haoda, "Surely my husband will love me now." Varivarāna Reuben khami tharanla, awui ninga Varivarā chili yangkālaga, sākashapa sokhami pa chili masot mamila, igaharana, Jacobna ara ili leishihaora kaji chi ava chukmaja pamda. Kakhaneya nao chila, ali khami chitharan, ana khi hāngkhala jiakha, igaharana ili maleishimana kaji pa chi, Varivarāna theimihaoda, ili naomayara akha miluihaira, ali Simeonna hora jida. Kakathuma nao Levi miluishita, ana khi hāngkhala jiakha, "Now at last my husband will become attached to me, because I have borne him three sons." So he was named Levi. Mikumo akha sāda chukmaja yangra. Kakathuma naomayara samkaphang tharanla, awui mirin hili khina mataimeikap to, awui vang khipāna chukmaja mimeikap to, khipāli do ana ningshailaga masotmilaga okthuiki kaji chi, Varivarāli Jacobna hakmeifui. Ara Jacobna ili rānganailāk haora kaji pa chi, awui kaphaning fuda. Nao akha khani kathum samphanghailala, ningli ningyāng ungshi kahai, ringkaphā maleila, yuikashiwui lungli kakahaowui chamcha tālaga, okthuida leifuda leida chang Leah hi. Kha khamatiya nao hi khami tharan, Leahna khi hāngkhala jiakha, "This time I will praise the Lord." Aja hi ina Varivarāli masotmihaora. Judah kaja, "Thank you" kaji kathāna. Varivarāna ithum avāvawui eina kahaoda khalei chiya, ningkashiwui wuklung eina, Varivarā hi khipākhala da theikachakchaklaga, Varivarāna nali ili sāmida khalei hi phaptā kachakchaklaga, Varivarā chili ningkashiwui wuklung eina khokharum kaji hi Varivarāwui ningkachānglākda. Aja ithum Leah thāda, okathui mirin hili apong kachung eina ning kateomila leipapamma. Nao masamphangwui vangla, otpam masamkaphangwui vangla, phasā makaphāwui vangla, shimkhur sangvāt kahaiwui vang einala, lairik kathem chi vātkahai vang einala, khiwui vang khala matheimana. Kha hi katonga hili Varivarāna mungda lei, sokhami chi Varivarāna da maphaningrarla, mikumowui ning eina langsokhui, ning teokhuilaga, aruila ning hili kakahaowui ning eina drive sālaga yongta yongsanglaga kazat kachungkha lei futi chang. Leikashiyabing, ithumli Jishu Khristana, Varivarana leishimida, awui naongarā sākhavai vang khare haokaphok Genesis wui eina ana khangashit sākhami chi mathang mathang ungshung rāshunglaga, aja Judah kaji mayarpa hili chang, Varivarana awui line of blessing chi masang mathang tākhavai, Jishu Khristana rāpharālaga ithumli ngatangmikhavai vang kajipa chi Judah hili rāhokakhuina. Judahwui character hi matailāk eina ithumbingna Genesis wui lairikli athang ithumna pākahai chiwui mangā chili pākha chang, Genesis chapter 44 hili, ana Josephwui mangāli ana tui khamatui ning khangateishina, awui wuklungwui azak akhava chitheishin. Josephwui mangāli akato Benjamin hili ana khali eina narhaora da kahāng tharan, Canaanli leida khalei avāva chi kayākha khananglaga thihaora da kaphaning tharan, ana vālaga khangatei ali rarkhamei achei khaniwui mangālila ana thakmeida vālaga ning khangatei chi ahāng kajina. Ya, Varivarana ishiwui khayon khamāng phongkhayang mihaira. Atam kasāngkha Josephli ngathumda yorhailaga thihaira da hāngkhaninglaga, avāvawui kuisam kachar shokngasak kajina. Zingkum hirankha kapiklaga rāshung kajina. Mahāngphatlākla, aja khangateibingna mahāngranglakha, Judahna Josephwui mangāli rālaga, "God has uncovered your servant's guilt." Nawui raobingwui khayon khamāng ningkachot chi Varivarana khalā sermihaira, mangathumpaithura kaji tākam eina rāhānga. Kala ana Josephli ngakaolaga hāngpa, "Cho, ikato Benjamin hili chihomihaolu. Awui pamli ina nawui rao sāda pamga. Raopamwui eina ikatoli chihomilaga awui pam chi ina khuiga," da hāngda khalei kaji hili, Jishu Khristana ithumwui vang ngatangmikhavai khuikahai apam chiwui amahā chi ithumna kathei samphangda. Khristana lumashanlaga leishimilaga ngatangkhami, Varivarana pheokhami mibing chiya chang, ning tharlāk eina, "I nguihaira, iwui morei, khayon khamāng nawuili ngathumkahai maleimana," da ngathum kashap thāda kharingbing maningla, phongshoklaga Varivarāwui mangāli mayāchaoda surrender kasā hili sokhami leikho. Laga Jishu Khristana ngatangmikahai ithumwui attitude hilila, okathuili selfish sālāk eina i ringkha kuphaira, i thokha kuphaira, ishi shimkhur tongkha kuphaira kaji tākam eina society hili okthui mamānlaga, khangateiwui kuili kānhailaga, khangateiwui sharuk chi ina ngaponkhuilaga, i shāngra, i ringphāra kajili khangangu khangachai kachungkha leikho, khanganang kachungkha leikho. Jishu Khristana morei kaphungbingwui vang a khalatta rāchigatmilaga, inili raopam eina ana chihomi kajite, kathi pam chili ana nganingmi kajite, kasong kharang chi ana khuimi kajite. Judah, Varivarana kapangkhui kahai mayarnao, mapung kaphā, kashunglāk kahai perfect va maningmakho cho. Arihāvali matheimada khayornao kathāda ngayurpi kahai hi Judahna wo. Achāva Varivarāwui shong eina mikumo eina yangni kaja, Judahli kapangki kajipa Josephli kakapang phāmeisei. Josephwui testimony hi kha Varivarāwui matakhak kahai. Ishmaelna pharārilala, Isaacli Varivarāna kapangkhuihao. Esauna pharārilala, Jacobli Varivarāna kapangkhuihao. Aja awui kharar khangatei leisālala, phākhamei acham kaphāwui eina yanglaga somira chini cha Joseph leisālala, Varivarāna awui thangkhamei kaphaningwui lungli Judahli kapangkhui kajite. Judah hi khipākhala kaji hi, Jacobna awui khanaowa atamli athang pāshok haiya, sokhami khami atam chili, Judahwui maram chili ithumna kathei samkaphang chiya khikhala jiakha, a hiya masot samkaphangpāna kaji chi. Athang awui chinaongarābingnala nali masotmira kho jite. Judah hili masot khami, athang ithumna hāngkahai thāda Leah eina haokaphok thai. Kha Leahli significance sākhameiya New Testament wui shanao chi khipā do? Leahna pharākakhui ningkashi khami naomayara chili hakkhamei naomayara chi khipā do? Luke chapter 1 chili ithumna kapā kachang, Maryna Varivarāli masotmida khalei hi, Leahna Varivarāli ningkashi khami chili chuimeikhar thukmeikharda, Maryna nao chi masamphangranglakha eina tangda ngashit kahai chi shitsanglaga ana zatda khalei shongza chiya maikashiwui shongza fude, mina manukshiwui shongza fude, nao vailaga mapharārangde. Kha chithāsālala shitkasangwui alungli In advance, Varivarali ana tekmateingasak kajila, Varivarali ana masotmi jida, kala ana pharākakhui Jishu Khrista, chili hakmahākhamei nao khangatei, kala chikathā nao pharākakhui hi sokhamina da sānkhuisa jiakha, Jishuli pharākakhuili hakkhamei sokhami khipāshi nao leido? Judahwui mirin chiya Jishu Khrista chili chichivālaga vāshungda. Judah hiwui mirin hili Jacobna hāngkahaiwui thuisida, awui kakhalatpava, awui compass, awui khayui, awui khayui, awui khayui di. "Your hand shall be in the neck of your enemies" di. Nawui yangkashibingwui akharok chili nana shimetra jida. Ithumwui mirin hi Vareshi akha sāda, Paulna kahāngpava, khayuiyabing chili yuikhamei, we are more than conquerors di. Khayuiyabingli yuikhameibingna jida. Hina khi anticipate sākhala jiakha, hili ana phoksangmi kahaiya Judahwui kazingkhu jida. The Lion of Judah. Hiwui tui hi matailāk eina Jacobna Judahli sokhamiwui eina kharāna wo. Judahwui flag li, ashiwui sangkhu hi, kazingkhu hi, ashiwui symbol na. Jerusalemwui emblem akha hi kazingkhu di. Solomonic wui dynasty hili relate sāhaida, Queen of Sheba na Solomonli visit sālaga hankhung tharan ana naovailaga pharākakhui nao chi Ethiopia li, athumbingnala Solomonwui dynasty eina rāhaida Ethiopian wui flag li kazingkhu chi symbol sāda sang kajida. Kha hili sangda khalei kazingkhu kajipa hina point sāda khalei chiya kali vāshungkhala jiakha Jishu Khristali vāshung kajina. Hiwui kazingkhu kaji hi ithumna Revelation wui lairiklila seal hi khipāna somiru do da khananglaga Johnna chili chapta leilaga chang, kazingraona, elders na rālaga Johnli makhananglu. Maramva kazingkhuna somikhavai vang rānhaira kaji hi ava khayuiwui khayuina. Aja ithumna ithumwui theme chili pheisin sālaga ithumva khayuiyabingna da claim sāda khalei hi sāphāphā kaji maningmana. Kha ithumli ngatangmi kahai Jishu Khrista chi moreila ana yui, kathila ana yui, okathui principalities katongli a yui, chipilila ana yuiser kajina. Awui mangā eina ithumli khayuiwui mirin hi, okathuili pam mamānlakha, kakhanang kachot hi phung mamānlakha, khangachee china kuinamda leilakha, challenges kachungkha lungli khayuiwui ning eina ithumna zatkashap hi khipāwui vang eina do jiakha, Jishu Khristawui vang einana. Jishu Khrista rāki kaji chi rimeikharda hāngpingmihaira sāhaisida. Judahwui preeminence, katongali rikhamei, mataikhamei, Jishu Khrista chili yangvālaga kahāng chi china. "Your father's sons will bow down to you." Judah hiya number li masinglila ana number one na. Territory lila number one na. Marching order lila a number one na. Kala awui skill li, quality li ana number one na. Raili number one na. Joshua thikahaiwui atamli Canaanli rai kasā chitharan, khipāshina thānrakhala chitharan, Varivarana Judges li khayang chitharan, Judahwui shimkhurli holo, Judahwui shimkhurna thānra da, khayuiwui shongfa hili Judah shi shimkhurna thānmi kajina. Chieina awui rigor, dignity, awunga akha sāda khayāngam kālaga, ana kazat kaji hi Varivarawui sokhamiwui azakna wo. Vang hili chapter 49 wui 10 chili khi hāngkhala, "The scepter will not depart from Judah, nor the ruler's staff from between his feet," chili hāngda khaleina. Ithumna khanthing, awungawui khanthing hi Judahwui khaisang khani marak eina mangatsimara leichingra kajina. Wungnao hi awui eina rāki jida. Achon thang Isaacli ngashitkahai leichinda vai, nawui loins wui eina, nawui athingneira aliklakwui eina sokhami rāki kaji chi khikhala jiakha wungnaobing rāpharāra jida. Laga chi maningma, chimang maningla, the community of nations, Varivarali khokharuma hikathā church hi rāpharāra kajipa chi Isaacwui atamli hāngmihailaga, ara mathang sāda Jacob, I mean, Jacobli hāngmihailaga, ara Jacobna Judahli mathang sāda mi katā kaji, chiwui awunga chi khipākhala jiakha Jishu Khristali hāngda khaleina. "Until he comes to whom it belongs, and the obedience of the nations is his. Okathui katongana kahāng nganāki kaji khipā do, Jishu Khristana, Judah chi maningmana. Judahwui eina mathang mathang rāpharālaga Varivarāwui fulfillment rāki kaji Jishu Khrista chi, Shiloh chi, a kharā atam chili mibingna ali pamsangra de. Aja ithumna khorumda khalei hi khi do? Awunga chili pamsangda, ali surrender sāda. Aja ithumna hikathā atamli ning haklāk eina okthui kapai hi, ali masotmi kapai hi khivang do jiakha, a hi sovereign Lord. Ana aruila mungda leida. Kazāt kashili, kathai kachamli, yangkashi katongwui tungli, okathui history hi zatmamanlaga mungda khalei chi, atam atamwui awunga chi maningmana. Varivarā sonna kajina. Nawui ningli, iwui ningli aja hikathā khamunga Akhava chili worship sālaga, totally ali misanghailaga, ana sāmi vāmi kahai chi phaningkhuilaga, ningkashi eina ngasoda Varivarā chili khorumda leila? Ini khani hi aja okathui hili kasāna okthuida khaleiwui zimikshobing hi ali khokharum kaji hina khamatai sāda leila? Achonthang ishi mission conference li ithum hāngngarumhai ti chang. Evangelism wui purpose chi khikhala? Paokaphā hākashokwui purpose chi khikhala jiakha mibing hina Varivarāli khorumkhavai kajina. Kala khokharum hiwui athei chi, result chi khikhala jiakha evangelism hina kajida. Leikashiyabing, Tangkhul Church Delhi na aja Varivarāwui mangāli okthuida leiakha, ithumwui kharing, khamataiya kharing chiya ali khokharumhaida. Ithum mangna makhorumla, khangatei makhorumrang kajibingna khorumkhavai vang paokaphā hi hāshoklaga, kateibingnala ali khamashung eina, manglā eina khorumkhavai vang kaji hi ithumwui khamataihaida. Aja kachichāwui shimli pamlaga, kachichāwui petkali pamlaga, hili worship li ngarumda khalei ithum katonga hi, ithum akhamanglala, khanimanglala, nawui khalei pam chili Varivarā leida lei kho. Varivarāwui presence chi leida lei kajina, Varivarā chili kathar sāda, khayākashi eina ithum honor kasā kajipa hi darkar sālāk kho. Varivarāna katharan hiwui kazātwui khangachee hi khuishokmi raimina khala matheimana. Kha chiwui atam chi marāranglakha, ngalei hiwui ainwui athishurda rāda khalei Sunday lila, hithāda ithum apam akhali, ithum akha khanina pamlaga thānlaga worship hi sālapai kho. Ithum khipākha hikathā khokharum kajipa hili mi chunga, teowa, kala mina thei mathei maning chimamla, kha Varivarāwui mangāli ali leishida khayāshilaga, atam akha hi set aside sālaga, solemn sālāk kahai moment hi rāda khalei atambinglila ithum mayonvāsa. Varivarāna nali kala nawui shimkhurli somilākranu. Kala Varivarāna hikathā kazāt kashiwui einala kanshoklaga, nali kanshokmilaga phasā phāda haikhami, nawui shimkhur intact sāda haikhami chiya, zākhuifusa, mangkhuifusa, lumlaokhuifusa kajiwui vang maningsāmara kho. Kha ithumli okkapeimida phasā kaphāmiakha, ali ning khamathing eina khorumkhavaina kajipa chi ithum mamalaisa. Judah, thank you, Varivarā chili ithumwui wuklung eina aja kachangkhat Varivarā nali ningshiya, nawui leikashiwui lungli ithum avavali ngatangkhami hi Jishu Khristana khuirā ngasakkhamiwui vang kaji hi ithum ningli phaninglaga, aruila hi kupsanghailala, kachichāwui pheikar chili Varivarāli khokharum thāda okthuivāsa kaji hi ina hāngkhangaina. Laa akhava sālaga, seihā sālaga kupsanghaosa. Laa kasā hilila ngarummilu. Arui ithum chiwui thili khanaowa benediction chi ina hānglaga kupsanghaosa. Mangacheilu, hi mangacheilu, mangacheilu. Ithum Varivarali seihā sāsa. Varivara nali ningshila mararmana. Nava azakla mangavāmana. Ithumwui kharinga mik eina nali matheipaimana. Kha shitkasanga mik eina nali theichingkhavai nana apong sāmi. Nali khokharumbing chi khamashung eina, manglā eina khorumra kaji hi nana hāngpingmi kahaina. Aja okathuiwui situation hi eina, ithum phasā eina phasā ngarumlaga katonga makhorumngarumpai sālala, ithumna khorumda khalei Varivara na chi khipāli katānā kahai maleimana. Aja Tangkhul Church Delhi wui member apam ngatei ngateida, shim kā kachungkha ngatei ngateili pamsai chilala, ithum nawui mangāli khokkha sāda hithāda khokharum samkaphang nali ningshina kho, he Varivara. Atam kachida nawui ngayur khamiwui khalum chi ithum avāvawui tungli leingasakmilu. Shimkhur kachidawui kachihān chi na ngasāchingranu. Mirin hiwui mataimeikap kaji tongkachā chi Proho Jishu Khristana kaji ithumwui mirinwui shākhi sālāka. Nana shimkhur avāva hili, miphu avāva hili, nana somilu, mayonmilu. Nawui mikyan makhuithuimihaialu. Thang kachida ngathor ngachin nawui mayon khamiwui alungli ning khalemda nali masotmilaga okthui ngasakmilu. Karan kha ithum okathui lamhāng hili nawui otram ngathuvāra khala matheimana. Kha Varivara nana mayāmida okkapai chi leida leilakha eina tangdava, ithumwui kharingwui kakhalat hiya maram khangateiwui vang masāluingaimana. Kha nawui vang mang Proho Varivara okathui ngasāngaiya. Khamor mang eina, seihā mang eina maningla, kachangkhat ithumwui kharing kharak hi eina, ya Varivarali sakta kakhuiya yur, Varivarali ningtonglāk eina khokharuma church kaji chi, ithumwui otsak kharing hi eina phongshokshap khavai Manglā Kathara china mayonmilāklu, ngachonmilāklu. Hapta hi peidawui lungli, miphu avāva, shimkhur avāva hili nana somilaga, zimiksho-bing hi leimamangli khalemli mashimān ngasakmilu. Okathuiwui ningphaninwui chukkakharuli, kakhali, ningkhamongli, satkakharatli, ithum atam hi mashichin ngasakmilu. Kha kachichāwui apamli pamsai chila, atam kachida nawui leikashi chi phaningunglaga, nawui hakkhamahā tekhamatei chili ithum khorumlaga okthuika. Nawui leikashi shimkhur kachivali mapung phālāk eina leingasakmilu. Shimkhur ava avā chinaongarā pamrumda khalei katongali khamashit khamanowui experience chi samphang ngasakmilāklu. Varivarana ngayur pimi, ngayur pamkhamiwui ringkaphā chi shimkhur kachungkhana shākhi sālākranu. Ningshi, shihaira kho. Ara Varivara, ithumna ithumwui khokharum hi ngachangsanghai sālala, kala kachichāwui khangatei ot mangāli ithum ngareilaga pamngarokhai sālala, khangachei makhaleiya Jishu Khristawui thāda lumashan khami, Avāva Varivarawui leishi khami, kala Manglā Katharawui ngayur khami chi ithum avāvawui tungli arui kala khanaoda leimichinglu da Jishu Khristawui ming singlaga seihā sāda kapona. Amen.